Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Iqnan Miqyaer-euq arnan, lanqdawq jawrnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan, tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu arnan arlawq. Dehaeq mrshawq khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer Morseq-anr kur-euq garkawv dzawgeuf kar-eu arlawq. Dov-ir-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 22-anr keuvni arlawq, พระเจ้าทรงเรียกโมเสส arlawq. Nar, aerkhawf ni haeq gar dov-ir-eu sanqbof-eu heupur purlan-eu nuinoeq uqdzan, dov-ir-eu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni, aqgar laftav awqmaeq gui ma arlawq. Aqgar laftav awqmaeq gui ma arlawq. Deuvzaq 6-anr tiqbyan byan ni aqjox aertaq nga, tiq nyiq smr. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq lafov kharbaev daqluf-eu gar nae sheuqdov-awr, aqyawfmaf-euq zaqkhav geufluf-eu gar nae bibuq-ir ma. Ngar ngaq-euq lafdu cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Haleluya! Miqyaer-aq kakhof naeqlaf nya-eu Miqyaer mae, bibuq-ir naeqlaf nya-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Nar, deuvma, dov-ir deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni yawluiv luiv-aer ya aer nar, haeq gar tiqkawv lof-aer par gui ma. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Dov-ir sanqbof lafkhoer Miqyaer smr jeq pyeufnaeq nya aernaeq laf. Smr jeq mrnaeq nya laer. Tiq, kakhof naeq nya. Nyiq, nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflarni janrnaeq nya. Smr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeufle ma. Arlawq, teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dov-ir sanqbof arlawq, deuvma 40 deuv jav-eu heu jawrnan tiqjan-anr deuvma tiqdeuv dzawluf ma arlawq. Dov-ir sanqbof aqjeq jeq laer maeqtaq nga laer dov-ir sanqbof ghovshaw nyani gharduq arlawq de. Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, jawrnan ngae aqjeq ghae ya jawrlar aernar, Miqyaer-euq dawq-anr duqcir ka-ir ni, Miqyaer-euq dawq-anr duqcir ka-ir-euq daefzir-aq, jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae ngaq nan kof nan-anr keuvni bawle zale-eu daefzir, guiqlanq pyeuf-eu daefzir, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu daefzir pyeuf-eu mae. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 1-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq lafkhoer shaqzanq daqluf-eu garkawv mae. Arlawq, คนอิสราเอลตกทุกข์ได้ยากในอียิปต์ Gar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq jeq laer lawr-a, ardanqbae jeq, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Teumirnae aqdui nae jawr-eu jawrduq jawrzar, aqdui-anr pyeuflar-euq garkawv deuq, aqdui siqnya-eu tsawrhaq teu maqyaef maryaef-aer maqngeur-a. Miqyaer aqdui-euq anr zmq-eu laer daefzir laeqhmq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Teumirnae maqmuiq-eu jeq jav nar khawfni-euq Miqyaer nae bi yurdzae-awr, yawmuiq jeq jav nar dzawgeuf-awr nae yawmuiq jeq parbi myaq dzaeqlar. Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง Irsaqleqlav tsawrhaq, arlawq, myaqlar baelar nar, Irjirtuv-euq sanqpaq guvlar taq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq maqbi myaqlar baelar ni, aqbur deuq-aq bidaef-ir khawf, aqli deuq-aq daefle naeq-aer bisaef. Haer daefle taq-awr nae jawr nar khawf, ircuf-anr dzaepuf laer aernaeq-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq jawr-eu baqdanae, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar baelar arlawq. Kalizaq ardanq baelar ngae khawf, haeq nyiq tanr khof khawvlar ngae, ghaqkhaer, Beqtuvluv ghaqkhaer, Yorhaq ghaqkhaer, Pawrluv-euq zir-anr Kalizaq khaeq-awr khavgar yadaq, nyaef nyaef-aer gurdawv diqdiq-aer khaeqnaeq, saef khawf bisaef. Khoerngae keuvni Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taef-aer bae-a. Aerkhawf khaeq-awr khav-eu jeq javlar nya laer aqyawfmaf caevbyav ghae-euq khoer, caevbyav-euq khoer caevbyov-eu mae laq? Caevbyav nga laer taq caevbyov aer sher. Maqcaevbyov aer-eu khoer-aq, aqyawfmaf khar caev jawr-ir gar khar caevbyav taq gar. Hae, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-ir nga, Yeqsur garkawv dzaqnaeq-ir nga, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeqnaeq-ir nga. Khoermirnae, Kalizaq myaqlar baelar duidui-aq, nar laqbui mirkhanq khawf ni-eu 1449 khof ngae, teu yawkaq-anr lawr, Kalizaq 20, 30 juir ghaq bisaef nga jeq. Nar Kalizaq khoerngae dzerlar-aq, smq lam oeq lam ghaq, oeq juir ngaq juir ghaq taef dzerlar-euq khoer, nar 40, 50 khof meuq mirkhanq piqtaeq-awr nae, lafkhoer jawr-eu deuq lafnyir paw maqir dov nya, lafnyir jawr-eu deuq lafkhoer maqurler nyani, 50 khof dzeur-ir ngae, mirkhanq panlar-awr, laqbui mirkhanq panlar-awr nae, or, Kalizaq tiq ghaq maqpar yamawr jeq mae laer noeq-eu tsaq mae laq? Maqngeur-a. Laqbui mirkhanq panlar-awr nae siqlar ngae-aq, Kalizaq cuiv-ir-eu maqngeur. Ngaq juir ghaq khoer 100 juir ghaq aerghaq dawqpae paelar nga. เกือบ 100 ล้านคน Haleluya! Arlawq, Kalizaq-anr lavbyov laer lavbyov khoer maq lavbyov nya. Haeq nar Irsaqleqlav tsawrhaq khawf ngeur, Kalizaq ardanq baelar ngae khawf ngeur, laqbui mirkhanq-anr haw khawf ngeur, aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae teulof jan ma. Lawr mirkhanq-anr khawf iqnan khaeq-awr khav-eu jeq javluf mae. Aerkhawf khaeq-awr khav-eu jav-eu luf khawfni, Kalizaq cuiv-ir-eu maqngeur, byov-ir maqngeur, yamyaqlar-awr yabaelar mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-aq yawdaef-a, Miqyaer-aq baoq anr-a, Miqyaer-aq gar mrluf mae arlawq. Mirnae dov-ir-eu deuvma 1-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq-aq, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Arlawq, mawq-awr tamyaer khoer nyiq ghaq, burmuiq hawr miqbur, arlawq, aqyawfnyaf tsawrkhof khawvlar nga. Khaqdzerzaq khawf maqjawr-eu paq, zaq maqjawr-a. Aqcawq maqsheuq nanr-eu, tiq ghaq maqsheuq naeqlaf-eu ghawqshaq ghae. Aerkhawf nuima yawmuiq nga. Nuima yawmuiq taef-aer maqngeur. Miqyaer-anr guv-eu nuima anr nga. Aqyawfnyaf sanqpaq paqlawr nae aernaeq nga. Zaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqli daefle nar diqsaef dzae. Aerkhawf aqyawfnyaf sanqpaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-awr, sanqpaq saeflar gar guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae, zaqnanq daefle gar maqsaef ni, arsaq saqlar ngae yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq, aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, aqyawfnyaf guiqlanq za-euq mae laer bawle zale-awr nae, yawqha-euq zawqjir teq nya lar-euq mae. Aermawf-aq, maqsiq, lafkhoer paw muiq-eu khoer lafnyir paw muiq dovle-awr nae, arhu hawngae aqteu navnav maqhaw muiq-eu khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nar khoerlof tiqjeq muiqlar-awr nae, yawmuiq nga de laer hawmawr-euq paq lawr khaqdzerzaq deuq khawf ni-a lawr. Nar sheuq-awr nae zaq jawrle, nawr khoerjeq yawbym yawnya tiqjeq anr nar, khanqsaer ter-eu tiqjeq dovlar mae teu-a lawq. Ngar khoerjeq lawr tiq ghaq heughaq laer aqcawq uqduq tanq laer myavpyawq ngae-aq, yawkhawf yawnya-aer, aerma tiqjeq maqhaw muiq-a. Aerkhawf teughaq นักมวยโลก ghaq de aernar yawqghaq na uqduq tanq-a, yawshaef byadzaeq lar gharduq-a le-a lawr. Nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq anr nar, Miqyaer jawr nar, nawq-eu daefzir-anr nae yawshaef byalar mae. Aqmeq. Miqyaer-anr guv-eu jeq nawq-eu nuima lafkhoer bi anr. Tsawrhaq-anr guv-eu maqngeur. Tsawrhaq-anr guv navmaqtser, Miqyaer-anr guv-eu jeq anr nar, nawq-eu daefzir muiqlar mae. Muiqlar mae. Arlawr saqgar le. Miqyaer guv-eu jeq anr le de. Aqmeq. Miqyaer guv-eu jeq anrlar, nawr-aq noeqmuiq par ghae, noeqpoeq par ghae-eu, jancoer par ghae, ghoecoer par ghae-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Arlawr teumirnae Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Ok. Nar, deuvma 1 taef maqngeur. Dov-ir sanqbof deuvma 2 lafkhoer khawf arlawr, aqjeq garkawv nga uqdzan nar, Morseq Irjirtuv-anr nae caev-aq arlawr, aqyawf daefle-awr huiqlar-awr arlawr, aqyawf yawqha-euq tsawrhaq-anr yawqha ghaq-anr ghoe nae taef-aer kakhof-ir le laer aerkhawf, tov lof maqpyeuf ler nya laer irnov dzawgeuf jeq ir ma arlawq. โมเสสหนีออกไปจากอียิปต์ arlawq. Mirnae Dov-ir sanqbof deuvma 2-anr nae dzawgeuf ardanqbae jaq jaq laer, Miqyaer noeqtsaev taq-eu jeq mrpyeuf ni, zaqhuiq zaqnyir maqtser-aer, bi zmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้พระองค์ใช้ เพื่อทำพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จ Arlawq, nawr Miqyaer nae bi zmq ma laq? Miqyaer zmq mawf mae de. Miqyaer povluf-a, ngar aqsurghaq-anr zmq paq nga. Ngar aqsurghaq-anr bi, aqdui aqsurghaq-anr khaerghae nmr. Hae, Morseq paeqzaq, Morseq-euq aqma aqda, Morseq-euq aryuif, arlawq, Miqyaer nae bi zmq-awr, sanqpaq paqlawr-eu zaqmiq khawfni Miqyaer nae bi zmq-awr nae-euq, arlawq, Miqyaer nae arpyar daftaq-eu jeq, noeqtsaev taq-eu jeq bipyeuf lar ma laer noeqtaq-eu jeq pyeuflar-euq mae arlawq. De khoerjeq nawr Miqyaer nae bi zmq nar, nawq-euq zaqjir lafkhoer, nawq-euq pu, nawq-euq jawrduq-anr, nawq-euq tsawrjeuq-eu gharduq, nawq-euq mirkhanq-eu gharduq, Miqyaer nae noeqtsaev taq khoerjeq pyeuflar nya mae. Nawr Miqyaer nae bi zmq ma laq? Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdui yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nae-aq, huiq-eu guiqlanq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. เราไม่สามารถทำพันธกิจใหญ่ให้สำเร็จได้โดยกำลังของเราเอง Morseq-anr noeqpoeq noeqmuiq paq ghae tiqdzer dzaq-aer aernar aer ma. Aqyawf sanqpaq-euq zaqyo lof-aer maqngeur-eu, maeqhu paw sanqpaq yageuf lar ma laer nuima huiq-eu maqngeur-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq hawteq hawdoer aqcawq khaeq-awr khav-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr nae, yawqha-euq tsawrhaq-anr cawba mawf-eu nuima khoer anr-a. Iqnan Aqkaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu Aqkaqzaq ghawqmyani dovlar luf mae laer jan ma. Aqmeq. Heugar jawr-eu armyav ghaq jawrlawr maqsiq. Nawr jir yawqha-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq ma laq? Nawr ghawqshaq gaq ma-iq, nawq-eu arcar paw jawr ghaq-anr yawduq maqbaw nya nga. Nawq arcar paw jawr ghaq jir Aqkaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awq aernaeq sher. Aqmeq, aqmeq, haleluya. Arlawq, aerlawr hawrkhawf, Morseq aqyawf-euq ghaq-anr taef-aer ghoe-awr nae bibuq-ir ma, kakhof ma laer noeq-eu khoer maqpyeuf ler-aq. Arlawq, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khavluf-eu Irjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef ghaq-eu taf nar, nyiq shawq lof-aer ngae ir ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq yawkaq cae cae jawrgar arkaq bir gar yawdoer jeq garkawv lavdov ghaq aernaeq-a, nawq-anr yarkhaq darni aqsurghaq khaernaeq laf-a. Ngamaf-euq aqyuif geufni aqsurghaq nae bi oe-a, aqsurghaq nawq-anr geuf laer aertaq la laer. Or, khoerngae tiqjawr-aq, aqyawf nae mrbanq-eu khoer aqcawq jir siqnya nga laer, yawf nuima lafkhoer guv-eu jeq urlar-awr nae, arlawq, caev-euq mae. Caev nar, aqgar jawr-ir-aq, khar shuif dae-anr bawrtsanq bawrdanr, arlawq, Mirlirya mirkhanq-anr jawr-ir-aq, arlawq. Teumirnae nuima arnavni keuvlaw hawr khawf, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae taef-a maqghaq nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq, gar yawhuiq maqmr dov nya nga laer. Dov-ir sanqbof deuvma 2-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jaq laer, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq shaqzanq-anr hawmawr, tanqshar-eu tersar-anr narhaq luf-eu mae. พระเจ้ามองเห็นความทุกข์ยากและฟังเสียงร้องของคนของพระเจ้าของพระองค์ Arlawq, de teumirnae Miqyaer hawluf-aq, mawrluf mae, narhaq luf mae. Aqdui nuima aqyawf-anr gurgaq gar, Aqkaqzaq ghawqmyani Miqyaer-anr maqsiq nya-aer, naef saqdaq khaeq-awr khavluf-eu lafkhoer jawr-eu khoer gurluf-aq, nawr jir gurluf ma laq? Nawr gur-eu khoer beu guiqlanq shar caw-eu khoer lawr. Miqyaer-or, ghawqshaq gaqnaeq laf. Aqkaqzaq nawq-anr maqsiq nya tsawrhaq nawq-anr siqnya larni. Mirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De teumirnae, anr povtser ngae tiqjawr yawmuiq jeq pov mawr mae. Pov mawr-eu khoer aqjeq jeq yapov mawr la laer, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni, Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae, yaerbof yawmuiq paq-aer povtser ngae, gardanr tsoeq-eu yawmuiq heu ngaq jeq ya povmawr-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar naeq-eu, maeqbym naeq-eu, maeqbyan naeq-eu. Aqmeq. Tiqghaq byan ghaq laer maqjawr-a. Teumirnae, yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq nae yabi maeq mae. Miqyaer-euq dawq yadzaw mae arlawq. Mirnae haeq iqnan-aq, Miqyaer-euq dawq povtser-ir ma. Iqnan yadzaw-eu Miqyaer-euq dawq heu nae aqdui-anr bimaeq bitsov lawr, maeqbawq bibif lawr, bimaeq par lawr, bimaeq bym lawr, bimaeq byan lawr arlawq. Teumirnae iqnan Dov-ir-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-eu nae 22 aqjeq garkawv-a laer, Miqyaer Morseq-anr kur-euq, พระเจ้าทรงเรียกโมเสส Morseq-anr kur taef maqngeur-a de. Miqyaer aqyawf-euq zaq yawqghaq navluf-anr kurluf mae. Yawqghaq navluf-anr kurluf nga laer aqjox siqlar la aernar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuv kawvlof geufma tiq nyiq smr. Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Haleluya! De, haeq Miqyaer aqdui-anr kurluf nga. Kur-eu hawr-eu khaer-eu teu-aq, dawqtsuif aqyawf tiqjeq-anr dovle mae de. Heu nyiq dawq pyeuf-eu khawfni, Miqyaer aqdui-anr khaermawf mae. Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Aqjeq ghae kur la? Aqdui-anr khaerdov ghae-eu laer arlawq. Aqjeq bijanr laer khaer nga aernar, ir-awr nae dawqdae ghaq-ir gharduq laf? Zaqlanr pyeuflarni mr-ir gharduq, zaqlanr pyeuflar nga laer bisiq bimawr ni aqjeq yajanr naeq nga. Bartirsaq yamr naeq-a. Bartirsaq mrnaeq ghaq nar, jir mae laq? Maqjir-a siq. Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf yamaeq naeq-a. Teumirnae, ir-awr nae zaqlanr dovlarni yamr-ir nga. Bartirsaq yamr naeq nga. Miqyaer dawq yamaeq naeq-ir nga. Teumirnae Miqyaer kurluf mae de, yawqghaq navluf-anr aqyawf nae bizmq naeqlaf-awq. Teumirnae iqnan Miqyaer Morseq-anr kur-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma arlawq. Miqyaer Morseq-anr kur gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf zmq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer laeqhmq-awr yamq tsaqlar ngae kur-awr zmq-eu mae. พระเจ้าทรงเตรียมชีวิตและเรียกใช้คนที่พระองค์จะใช้เมื่อถึงเวลา De, Miqyaer Morseq-eu daefzir-anr laeqhmq-awr nae yamq tsaqlar ngae kur-euq mae. De, aqyawf 40 khof khawvlar ngae, aqyawf ghaq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov ma laer noeq-eu khoer maqpyeuf ler nya-euq mirnae, nuima cawv-ir-awr nuima ghawqshaq shaq ghae-ir-awr nae, khoerba bawrtsanq bawrdanr khar shuif taef-anr 40 khof jawr-ir-aq, 40 khof jawr-ir nar armyav khof khawvlar nya-eu ngae, 80 khof. Morseq gar, Miqyaer gar mr danqbae-aq, 80 khof khawvlar nae aerkhawf mr danqbae-eu mirnae, her ngar 58 khof heu-aq maqmawf nya maqmawf. Aqmeq. De, 80 khof maqkhawvlar-euq siq beu arlawq. Hae Morseq 80 khof khawvlar gar haw Miqyaer kur-awr nae zmq-eu mae. Aqyawf khoer 80 khof khoer-aq Miqyaer laeqhmq nga. Aqdir aernar 40 khof nga, yaerbof dzaw-eu. Teumirnae yaerbof oeq khof dzaw-aq maqmyanr nga laer aer sheq. Tiqghaq navnav armyanr myanr ya dzaw maqsiq le aer-a le. Oeq khof teu, arlawq 40 khof tav arnav nyiq nyir dzaeq nga. Morseq bawrtsanq bawrdanr jawr-eu khoer 40 khof byan-a de. Aryamq arlawr teu lawr, nawq-eu daefzir Miqyaer laeqhmq-eu teu, nawq nae puq haw mawr haw-euq de. Nawq nae khar puq khar mawr haw-euq teu-aq, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae nawq nae jawr-euq jawrduq tser gar khoer, aqgar gar jawrle laer bofdov laf-ir sher. Aqgeu gar nae nawq-eu daefzir aqjeq lavcawv-euq jeq jav la aernar, Miqyaer nae bi lavmuiq-awq. Aqgeu gar jawr ngae aqjeq muiqlar le laer aernar, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nae parbi lavmuiq siq. Nawq-anr pyeuflar-euq garkawv tserkawv, maqmuiq-eu jeq pyeuf yaf-eu taf nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvtsaev dzae yaf. Nuima narnar-aer nuima cawv cawv-aer ghawqshar shaq-aer ghae ghae-aer taqjawr. Yawmuiq jeq pyeuflar-eu nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, arlawq, khoer-euq kawv-euq baqdanae Miqyaer ngaq-eu daefzir-anr lavmuiq naeqlaf-eu nga, lavpar naeqlaf-eu nga, lavzif naeqlaf-eu nga laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Tsawrhaq tser ghaq, arlawq, yawma ma-aer iqnan nawr pyeufluf-eu teu-aq, tser ghaq nawq-anr shaev-awr, nawq-anr dzeuq-eu, nawq-anr taev-awr, miqdzaq nae keuqpuiv-awr, diqpuq khofnaeq laf-awr nae nawq-anr taev pyeuflaf-eu, nawq-eu daefzir teu, nawr iqnan pyeuf-eu teu tser ghaq aqsur sur ghaq la? Nawq-euq nuima lavnar naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawr khawf iqbax pyaeqnaeq nya lar taef-a. Aqmeq. De, nar, nawq-eu daefzir lavmuiq lavpoeq naeqlaf-eu ghaq haeq ngar, tsuif nuikhof taq-ir aqma ghaq jawrgar ir-awr nae uqduq tanq-ir le laer noeqtaq le. Arlawq ngar, khoerjeq aqyawf nar โรงเรียนสามัคคี-anr hawq dzar anq-a. แม่สายอรุณ laer kur arlawq. Nar ngaq-anr arlawq khoerjeq, ngar aqyawf nae khmqmaq jov jov-aer, aqyawf ngaq-anr cu naeqlaf arlawq. Teumirnae ngar aqyawf-anr noeqmuiq nya laer ngaq-eu daefzir arlawq, aqyawf ngaq-anr maeqnaeq laf, ngaq-anr muiqnaeq laf gar maqngae ler nya. Teumirnae nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr guiqlanq khofnaeq-ir-awq. Guiqlanq huiqma laer aernaeq-ir-awq. Noeqmuiq mir-a laer aernaeq-ir-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Nar nawq-anr maqmuiq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq de. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nae jawr-eu jawrduq, aqdui-anr pyeuflar-eu garkawv, aqdui-euq daefzir lafkhoer urlar-eu tsawrhaq teu-aq, Miqyaer nae bi keuvle bi teurle-awr nae, aqdui-euq daefzir-anr shaev-eu, aqdui-euq daefzir-anr dzeuq-eu, aqdui-euq daefzir laeqhmq-eu laer bi keuvle-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq noeqmawr nyalar-awq arlawq. Hae Maqkuv deuvma 3 deuvzaq 14 aqjeq laer aer-a, Yeqsur aqyawf naeq-aer bijawr-awr, dawqmaeq bimaeq-ir-eu gharduq, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae 12 ghaq-anr tserdov mae. Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq tserdov-awr nae ardanq bae-eu jeq-aq, tser-eu taef maqngeur, aqyawf naeq-aer bijawr-aq, aqyawf naeq-aer 3 khof taf tiqpav bijawr-awr nae, aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu taf nar, khaerdov ghae-awr guiqlanq dawq bimaeq-ir-aq. Hae teumirnae Miqyaer aqdui-anr zmq le laer nar, aqdui-anr laeqhmq-eu mae de. Iqnan sanqbof dzaw-eu teu, iqnan yaerbof dzaw-eu teu, iqnan gar mrluf-eu teu, dzeurlaf ngae aqjeq yapuq yamawr-eu heu dawqtawvluf, Yeqsur aqdui-euq daefzir-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq ghae gharduq, aqyawf zmq-eu gharduq, aqyawf-euq aqdui-euq daefzir-anr zmq-eu gharduq laeqhmq luf-eu mae. Nar laeqhmq ngae tiqjawr, huiqdzaeq dzaeq-eu laeqhmq-aq Miqyaer-euq dawq teu mae. Gui-euq khawf tiqpov par gui ma arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni tiq nyiq smr. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Haleluya! De teumirnae, Miqyaer-euq dawq heu mae. Aqdui-euq daefzir laeqhmq-eu khar muiq dzaeqdzaeq-eu jeq. De, nar yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr-awr, nar aqdui-anr keuvle teurle puq haw mawr haw-eu jeq-eu gar, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae, iqnan yaerbof dzaw deuq khawfni haeq heu mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, tiqgar paw jawr, tiqgar paw sheuqghae-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq, arlawq, Miqyaer nae bi laeqhmq-awq. Nar, sanqbof dzaw aqjeq janr-eu khawf, Miqyaer nae bi zmq ni gharduq, Miqyaer-euq dawq nae yabi laeqhmq-eu mae. Miqyaer-euq dawq nae aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-awr, Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni gharduq, hae, Miqyaer laeqhmq-eu lafkhoer yadawq nya arlawq. Aqbyaqhaq 25 khof dawq-anr nae hawr taef-aer zaq jawrle-aq arlawq. Aqyawf 75 khof khawf ngae Miqyaer nae aernaeq-aq, Nawr zaq jawrle taef-a. Nawq-euq or nae tsawrjeuq tsawrca guiqlanq za taef-a. Tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar le laer aer-eu khoer-aq, 75 khof-anr aernaeq-eu khoer, aqyawf 100 khof khawf ngae taef-aer hawr-eu arlawq, aqyawf-euq zaqyo Irtsav jawrle-aq arlawq. Irtsav aernar, uir-eu ghaq lawq-uir laer nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, saqlaer khawf maqjan coer-a. Khoer Miqyaer aernaeq ngae, aerkhawf ni-aq, Miqyaer-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq. Arlawq, khoerjeq 25 khof dawq-anr nae zaq ya ciq-eu mae. Nar Yorsaev arlawq, aqyawf Miqyaer nae panmaeq-eu mawrle-eu jeq za-awr nae aqyawf ardov bawqbawq-anr janaeq ngae-aq, myavnav nav-awr aqyawf-anr nyaef-awr nae, aqjeq-a, diqsaef-eu laer ghae-euq khoer duqkhanq-anr nyaef-awr, duqkhanq-anr nyaef-anr taq khoer jeq gaq-eu tsawrhaq, tsawrhaq gaq-eu tsawrhaq par ngeur nga siq arlawq. Yorsaev-anr zeur-awr nae zaqkhav yageuf-ir kuv binyaef-anr 13 khof ghae-awr nae hawr taef-aer, sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq yageuf-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeqtsaf yamr-euq mae. Yeqsur 30 khof dawq-awr nae 30 khof khawvlar ngae hawr taef-aer aqyawf gar mr danqbae-aq de. Nar, Morseq lawr nae armyav khof dawq-aq laer, 40 khof, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-ir ma laer aer-eu nae khoerngae nae danqbae-awr nae-euq 40 khof dawq-awr nae 80 khof khawvlar ngae hawr taef-aer, aqyawf Miqyaer nae bizmq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof naeq-ir-euq mae arlawq. Teumirnae haeq heu Miqyaer Morseq-anr kur-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae-eu jeq aqjeq nga laer, Miqyaer aqyawf zmq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer laeqhmq-awr yamq tsaqlar ngae kur-awr zmq-eu mae. พระเจ้าทรงเตรียมชีวิตและเรียกใช้คนที่พระองค์จะใช้เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลา arlawq. Hae, aqdov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Heu ngae, Morseq aqyawf-euq tsawrmawq Mirdiqyaq-euq pirma Yeqdaq yur-euq yawr hawr-eu cifmif-anr bosav luf-eu mae. Tiqnan Morseq yawr hawr-eu cifmif baqmaf sheuq-awr, bawrtsanq bawrdanr le dzeur lef-awr, Miqyaer-euq gawqjawq Horlev-anr lekeuv-euq mae. Khoerngae, miqdzaq dofluf-eu arbawr bawduv tiqduv-euq lafkhoer nae, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Morseq-euq maeqshi dovle-euq mae. Morseq hawngae, hawsher, bawduv khoerduv-anr miqdzaq dofluf-eu khawf, maqpuiv dzaq jir ni miqdzaq dofluf gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Morseq aer-eu, Ngar dawqpae lepae-awr, aqjeq mirnae zanqler paq-aer miqdzaq bawduv teuduv-anr maqpuiv dzaq jir-eu nga laer hawduq ler ma. Arlawq, heu ngae laer aer ngae-aq, Morseq 80 khof khawvlar ngae de, ba Irjirtuv-anr nae haeqgar Mirdiqzaq mirtsaq-anr caevdzawr lar-euq 40 khof khawvlar ngae, aqyawf arkhof 80 khof khawvlar ngae, heu 40 khof dzeurlar ngae-aq, aqyawf sanqpaq-euq zaqyo nga. Aqyawf maeqhu paw nuirmanq, sanqpaq-euq dzoeqdzaq nuirmanq za-eu aryaq jav de. Aerlaw hawrkhawf, heu ngae aqyawf khoer jav nga laq? Aqyawf-euq yawr cifmif jawr mae laq? Ma, haeqgar aertaq-euq aqyawf-euq tsawrmawq Mirdiqyaq-euq pirma Yeqdaq yur-euq yawr hawr-eu cifmif, aqyawf-euq cifmif maqngeur nga siq, aqyawf-euq yawr maqngeur nga siq, aqyawf-euq tsawrmawq-eu yawr, aqyawf-euq tsawrmawq-eu cifmif. Hae, heu ngae-aq, aqyawf tiqjeq maqjav, aqyawf khanqsaer maqjaev nya. Arlawq, myavpyawq narmaer maqjav, tsawrmyanr maqjav, cifmif tiq mawr maqjawr, yawr tiq mawr maqjawr. Nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, aqdir aqmar hae dzeurlaf ngae 40 khof khawvlar ngae-aq, ngar tiq ghaq paq le, ฉันเป็นใครบางคน. Aerkhawf, haeqgar dzeurlaf-eu heu, heu 40 khof heu gaq-a, ngar tiqjeq maqngeur nga, ngar tiqjeq maqpyeuf nga, ngar tiqdanr maqtsoeq nga laer povmawr mae. Aerkhawf, maeqhu paw 40 khof-aq, Miqyaer nae baezmq nar, tiqjeq tiqdanr maqtsoeq-eu heu lur ghae-eu tsawrhaq-anr khawf, Miqyaer tiqdanr zmqtsoeq nya nga laer povduq-euq mae. Aqmeq. De, yawqha-euq ghaq-anr ghoe nae tiqjeq maqjanr nya law hawrkhawf, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nar mrpyeuf nya mae laer. Teumirnae Morseq yawr bo bo-aer nar, Miqyaer-euq gawqjawq laer, Horeb arlawq, Horlev arlawq, Sirnav laer khawf kur-a de. Sirnav gawqjawq, Horlev gawqjawq nar aqyawf tiqjawq mae. Horlev heu-aq, gawqjawq khoerkhanq khoerlanr nga. Nar, Sirnav gawqjawq nar, gawqjawq yawgor, yawdui dui-aer dawr-aer dmr lof-aer durni lanr. Teumirnae taqzanq ler de, Horlev nar aqjeq laer kur-a laer? Tiqmyanr aqjeq laer kur-a laer? Sirnav gawqjawq, Sirnav gawqjawq hawr Horlev gawqjawq aqyawf tiqjawq-a de. Nar, aqyawf cancan ler ngae aqjeq nga. Miqdzaq dovluf nga. Miqdzaq aqjeq-anr dovluf-aq, bawduv tiqduv-anr, bawduv tiqduv-anr miqdzaq dov-eu teu-aq zanqler paq-aer ghae jeq maqnga. Aqjeq mirnae aernar, khoerjeq mqmyawf myawf-awr aqjeq nar khawfni-euq dovler-awr nae puivpuiv-aer jav nya arlawq. Nar aerkhawfni, haeq heu hmq-aq, yawqjawr yawqlof-aer aqjox maqdur nga. Maqpuiv dzaqni, arlawq, maqpuiv dzaqni dovdov jav-eu de. Miqdzaq puivluf-eu khawf maqpuiv dzaq jirni maeqhu par gui ghae ma. Yaqve Miqyaer Morseq dawqpae larpae luf gar yamawr ngae, bawduv khoerduv-euq ghanrcae nae kur-eu, Morseq-or, Morseq-or. Khoerngae Morseq aer-eu, Ngar heugar jawr ma. Khoerngae Miqyaer aer-eu, Dawqpae taqpar jiv pae lar. Nawq-euq aqkuir-anr nae nawq-euq saeqnawv laev-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawfluf-eu jawrduq heu tsanr-aq, shawr-eu jawrduq mae. Khoeruqtaf, Miqyaer aer-eu, Ngar, nawqda-euq Miqyaer ma. Ngar, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer ma. Khoerngae, Morseq Miqyaer-anr maqhaw peuq-eu mirnae, aqyawf-euq myavpyawq awzaf-euq mae. Khoernar, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq Irjirtuv-euq lafkhoer khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu gar ngar hawmawr-awr, aqyawfmaf zaqkhav-anr haw-eu deuq-euq baqdanae ngoer-eu gar khawf ngar yagaq-euq ma. Aqyawfmaf shaqzanq daqluf gar ngar siqnya ma. Arlawq, bawduv khoerduv miqdzaq dofluf gar le pae ngae tiqjawr, haeq bawduv heuduv aqjeq-anr yawqjawr yawq-anr maqdur nga aernar, maqpuiv dzaq jir taef-aer maqngeur. Dawq par ngaeqdov le nga. Tsawqghoer-eu dur arlawq Morseq dawq ngaeqdov le nya-eu, Morseq-or, Morseq-or laer ngaeqdov le gar. Heugar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aertaq, heugar uqshoe gui ghae ngae lawr. Nar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aer-eu teu-aq, Yahweh Malak laer aer-eu teu, Miqyaer pyeuf-eu mqtav ghaqkhaer laer khawf aermawf-a de. Nar khoer-aq, aqsurghaq-anr toeqmaeq nga aernar, mqtav ghaqkhaer maqngeur. Yaerbof yawoer-euq lafkhoer Yeqsur gar mr-euq gar toeqmaeq-a de. Yeqsur yaerbof yawoer-euq lafkhoer aqyawf Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer lof-aer dovle-awr nae-euq ngaeqcawq le-eu, heugar yawshawr-a. Nawq-euq saeqnawv laev-awq. Saeqnawv laev-eu teu-aq, aqjeq-a, nuinanq nuiyu taq-eu gar toeqmaeq-a, yawzeu baw-eu gar toeqmaeq-a, maqshawr-eu jeq yurdzae yaf gar, laevdzae yaf gar toeqmaeq-a. Arlawq, nar, hae, Miqyaer aer-eu, arlawq, ngar Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer ma laer aernaeq nga. Arlawq, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq, ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnya, aqyawfmaf shaq gar ngar mawr, aqyawfmaf ngoer-eu gar ngar yagaq-eu ma laer, Dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 8 nae par gui ghae ma. Khoermirnae, aqyawfmaf Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir-awr, mirkhanq heukhanq-anr nae sheuqdov laf-awr, Kaqnaq tsawrhaq, Heqtav tsawrhaq, Aqmorliv tsawrhaq, Peqlirzir tsawrhaq, Hiqbir tsawrhaq hawr-eu Yeqbur tsawrhaq deuq jawrluf-eu, huiq-awr muiq-eu mirkhanq, mawrner aqcoer hawr-eu byaq-uir yoer-eu mirkhanq-anr sheuq-anr naeq-eu gharduq, ngar zafkale-euq ma. Hae, nymq-mr Irsaqleqlav tsawrhaq ngoer-eu tersar ngar jawrgar larkeuv-awr, Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf-anr aqjox-aer khaeqluf khavluf-eu garkhawf ngar mawrduq-eu ma. Khoermirnae, nawr lar-awq. Ngar nawq-anr sanqpaq Paqlawr jawrgar bi ir-awr, Irjirtuv-anr nae ngaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bisheuq dovlaf-ir ma. Arlawq, dawq ngaeqdov lef gar, ngar Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer ma. Ngaq-euq tsawrhaq shaqluf gar ngar ghawqshaq gaq nya laer, nar haeq heugar Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov lef-awr nae khoerbav Kaqnaq mirtsaq tsawrjeuq ghawqmya jeuq heumyav jeuq jawr-eu teudeuq-euq bideuv ghaq-awr nae, mirkhanq teukhanq-aq byaq-uir hawrmawr nae aqcoer yoer-eu mirkhanq teugar sheuq-anr lef ma. Ngar mr ma. Nar Morseq, Miqyaer-or, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr teu aqsurghaq yasheuq deuq-aq, nawr-a laq, maqngeur nar ngar-a laq. Miqyaer, nawr-a laq ngar-a laq aer gar Miqyaer mq laer aqjeq mirnae aer nga. Miqyaer aer-eu ngar mr ma jeq. Aerkhawf nawr yamr mae jeq. Aqjeq mawrlar-a. Miqyaer hawr-eu aqdui gm-awr nae Miqyaer gar yamr-eu, Miqyaer gar mr ngae, tsawrhaq-anr maqghoe ni maqmr-aq. Tsawrhaq Miqyaer-euq gar mr ngae, Miqyaer-anr maqghoe nar maqmr nya. Aqmeq. Teumirnae, haeq heu de, nawq-euq daefzir, nawq-euq zawqjir, nawq-euq Kalizaq armur, iqbax-anr nae sheuqdov-eu guiqlanq saflar paw bihuiq bimanr lar-eu teu, aqsurghaq gar, Miqyaer-euq gar laq, nawq-eu gar laq? Ngeur mae-iq. Miqyaer-euq gar ngeur mae. Nar nawq-eu gar khawf ngeur mae laq? Ngeur mae-iq. Gar gm-awr nae yamr-a. Arlawq teumirnae, Morseq-anr Miqyaer nae kur-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf zmq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer laeqhmq-awr, yamq tsaqlar ngae kur-awr zmq-eu mae. พระเจ้าทรงเตรียมชีวิตและเรียกใช้คนที่พระองค์จะใช้เมื่อถึงเวลา Arlawq, uqshoe gui gar nae dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni tiqpov par gui ma. Haeq nymq-mr Irsaqleqlav tsawrhaq ngoer-eu tersar, ngar jawrgar larkeuv-awr, Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf-anr aqjox-aer khaeqluf khavluf-eu garkhawf ngar mawrduq-eu ma. Khoermirnae, nawr lar-awq. Ngar nawq-anr sanqpaq Paqlawr jawrgar bi ir-awr, Irjirtuv-anr nae ngaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bisheuq dovlaf-ir ma. Arlawq teumirnae, Miqyaer Morseq-eu daefzir laeqhmq law hawr nga. Irjirtuv nae maqbi saef ni, ircuf-anr nae bi gheudov-awr nae, arlawq bibuq ir-awr nae, nar, bawrtsanq bawrdanr 40 khof byanni, arlawq yawqha-euq ghaq-anr nae-aq maqmr pyeuf nya nga laer bisiq duq lar-awr nae, arlawq miqdzaq laer aer ngae, khoerjeq bawduv laer maeq-aer ma. Bawduv teu aqjeq-anr toeqmaeq-eu jeq-aq, nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir khawf maqpoeq-eu bawduv lof-aer dur-eu khawfni-eu, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle nar, yawshaef khanqsaer dovlar-eu bawduv pyeuf nya mae. Aqmeq. Maqpuiv dzaq jir-aq, maqpuiv dzaq jir naeqlaf. Arlawq teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma nar, miqdzaq aer ngae aqjeq-anr aermawf-aq, miqdzaq aernar Miqyaer-euq baoq. Arlawq miqdzaq aernar Miqyaer-euq baoq. Teumirnae Miqyaer-euq miqdzaq aqdui naeq-aer jav nar, aqdui Miqyaer-euq baoq lafkhoer daefnya mrnya ma. Arlawq miqdzaq laer aernar aqjeq laer par aermawf-a laer, tsiqshawr-eu baq, maqmuiq-eu jeq tsiqshawr-eu, Miqyaer-euq baoq laer aernar shaqdaef shaqnar anr gar nae, arlawq ghawqmya ghaq yawnya law hawrkhawf shaqdaef shaqnar maqanr le. Ghawqmya ghaq lafsawq anr khawfni, arlawq Miqyaer-euq miqdzaq maqanr-a, Miqyaer-euq miqdzaq maqpuiv luf-a. Arlawq teumirnae aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer-euq miqdzaq nae yabi puiv-a de. Miqyaer kurluf mae aer sher. De Miqyaer kur-eu gar hawngae tiqjawr, Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq-or, Saqmeuqlar-or, Saqmeuqlar-or, Sirmoq-or, Sirmoq-or, Maqta-or, Maqta-or, Sawrluv-or, Sawrluv-or. Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr kurluf mae laq? Maqta-anr kur ngae-aq, Maqta-or, Maqta-or, nawr teugar khofgha-eu navmaqtser ngaq naeq-aer cawqcawq lar-awq laer, Saqmeuqlar-or, Saqmeuqlar-or laer yawzaq-anr ngae nae kur-eu. Ardzaeq-aer tiv dzeur-eu mirnae, ardzaeq-aer nyir dzeur-eu mirnae, Miqyaer tersar maqnarhaq nya maqgaq nya-eu laer maqngeur-a de. Hae Miqyaer zmq-eu laer, Sawrluv-or, Sawrluv-or, ngar aqjeq ghae-eu khaeqsaef le. Nawr aqgeu tiv-anr jawrluf gar aqjox ghae-eu tersar nae kurluf-eu jeq-aq, nawq-anr arciv daeq mawf-eu lof-aer laq? Nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer laq? Maqngeur nar nawq-anr khaer mawf-eu lof-aer laq? Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr siqnya de, nawr siqnya ma. De, Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr siqnya. Teumirnae nawr taef-aer jawr ngae, Miqyaer kur-eu tersar khoer narhaq hawsher. Nawq-anr gaq-eu Miqyaer bisiq lar mawf-aq, Miqyaer nawq-anr khaermawf-eu, Miqyaer nawq-anr bisiq nya mawf-aq. Aqmeq. Yawqha tsawrmyanr nyiq pov kur sher tiqpov siq. Aqjeq-or, aqjeq-or, aqjeq laer? Miqyaer aer heu mae. Aqdui-euq khaqmae zmq-anr nae Miqyaer aqyawf-euq tersar bidov le-euq. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Morseq-anr kurluf-aer, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 17 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali ngaq-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer khaer-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq maeq-ir laer khaernaeq laf-euq mae. Miqyaer kharkur-eu aqyawf ghaq aqyawf yawqghaq navluf-anr aqyawf tiqjeq mr laer khaer-eu mae laf? Maqdur-a. Tiqghaq tiqjeq mr, tiqghaq tiqgar jawr, tiqghaq tiqjeq janr, tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae mr-ir laer Miqyaer aer kur-eu mae. Teumirnae nawr aqcawq-anr yadur-eu laer maqngeur-a. Nawr-aq nawr pyeufgar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Hae, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer kharkur-eu tsawrhaq de, yawdoer tiqghaq maqya mawr-a. Tiqjeqpaq mrmr jawr gar yamawr-a. Yawjeq meujeq, Erlirshar nar, aqyawf daeyar tsaeq tsaeq jawrgar Miqyaer kur-aq. Maqtaeq hawr-eu Saqgaer nar, jeqtaf-eu tsawrhaq nga, เป็นคนเก็บภาษี Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nar, ngaqshaq nyaef dzaq-eu, ngaqshaq nyaef nyaef-aer jawrgar. Girdoq nar, caer nawq nawq-aer jawrgar guv-eu law hawrkhawf ni-eu, guv-eu nuima anrnya law hawrkhawf ni-eu, aqjeq nga, yawbymr nga. Nawr lawr nae aqjeq mrmr jawrluf gar Miqyaer kur le, sarsuq ni yuf yuf-aer lafpyaeq pyaeq taq-awr nae jawrgar maqngeur. Tiqjeqpaq mrluf gar Miqyaer hawmawr nae, heughaq ngar zmq nya-eu tiq ghaq nga laer, Morseq aqyawf yawr cifmyaef bobo-aer jawrgar, aqyawf-euq tsawrmawq-eu yawr cifmyaef bobo-aer jawrgar Miqyaer kur-euq mae. Nawr Miqyaer zmqmuiq paq-aer zmqmawf paq-aer aqjeq mrmr-aer jawrluf le. Nawr kharmr-eu jeq yawbymr nar, sarjax zif nar, Miqyaer-euq gar mr ngae khawf yawbymr mae, yawzif mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer aqdui-anr dawrga yawlaf maqbi pyeuf mawf-a. Daqbir-anr Miqyaer kur gar hawngae tiqjawr, arlawq, Jaceuq deuvma 78 deuvzaq 70 nae 71-anr gui ma. Miqyaer aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav Daqbir-anr tserdov-awr, yawr yawrkuv-anr nae sheuqlaf-ir-euq mae. Aqyawf yawrzaq jawr-eu yawrma-anr bobo-aer jawrluf-eu garnae, Miqyaer aqyawf-anr sheuqdov laf-awr, aqyawf tsawrhaq pyeuf-eu Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq jeqbir pyeuf-eu Irsaqleqlav-anr yawr bo-eu lof-aer bi bosav-euq mae. Aqmeq. Haesher arma, Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-eu yawr cifmyaef bobo jawrgar kur-euq, sanqpaq Daqbir-anr aqyawf aqda-euq yawr bobo-aer jawrgar kur-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi hawpir lar-euq mae. Teumirnae, iqnan nawr aqgar jawr aqjeq mrluf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr laeqhmq luf-eu jeq pyeuf-a. Nawq-anr bi mr dzaw dzaw luf-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nawq-anr zmq-eu laer nawq-eu daefzir laeqhmq luf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Morseq-anr kur-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf zmq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer laeqhmq-awr, yamq saqlar ngae kur-awr zmq-eu mae. พระเจ้าทรงเตรียมชีวิตและเรียกใช้คนที่พระองค์จะใช้เมื่อถึงเวลา Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Miqyaer Morseq-anr kur-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer aernar, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqnya-awr, Miqyaer khaer-eu jeq mrpyeuf nya-eu mae. ผู้รับใช้ที่รู้จักตนเองและรู้จักพระเจ้านั้นสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ Arlawq, daeq khoerjeq Morseq ardanq bae ngae-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya. Yawqhar yawqha khawf maqsiq nya. Yawqha tiq ghaq paqle laer noeq nga. Yawqha maqgar le laer noeq nga. Yawqha ghaq-anr ghoe nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq-ir ma laer noeq-eu nga. Yawqhar yawqha maqsiq nya nga siq. Miqyaer-anr maqsiq nya nga siq. Arlawq, nuima huiq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha maqsiq nya siq. Yawqha siqnya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya nar, yawqhar yawqha siqnya lar mae. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq nuinanq nuiyu anrlar. Yawqha siqnya tsawrhaq nuinanq nuiyu anr gar nae khawf mawrlar-eu mae arlawq. De, haeq heudawq tiqkawv lof-aer aer ma, tiq nyiq smr, ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae. De, nawr ghaqkhav mawf mir-a laq? Ghaqkhav mawf nar, Miqyaer-anr yawmuiq paq-aer siqnya-awq. Miqyaer-anr yawmuiq paq-aer siqnya-eu taef-aer maqngeur. Nawr aqsurghaq le laer siqnya-awq. Miqyaer-euq zaq ma laq? Miqyaer-euq kuirlaf ma laq? Nawr Miqyaer maqngeur-a. Khoer nuima huiq-eu tsawrhaq ngar-aq Miqyaer le laer noeq-eu jeq-aq. Arlawq, teumirnae nawr-aq Miqyaer maqngeur-a, ngar-aq Miqyaer maqngeur, ngar-aq Miqyaer maqngeur aer sher. Ngar Miqyaer maqjanr geuf. Aqmeq. Miqyaer-anr Miqyaer mae laer siqnya ngaeni jawr, aqdui-aq tsawrhaq nya laer Miqyaer zmq mawf-eu tiq ghaq nga tsawrhaq lawr hawrkhawf Miqyaer noeqpoeq-eu tiqkawv lof tiqpov par-aer ma, tiq nyiq smr. Ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 1, deuvzaq 10 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar Kali hawr-eu aqyawf ghofdaef lar-eu baoq-anr siqnya mawf-awr, aqyawf-euq shaqzanq-anr daqcaw mawf-eu uqtaf, aqyawf shir-euq lof-aer shir mawf mir-a. Arlawq, Yeqsur Kali-anr siqnya mawf nya jeq. Aqyawf shir-euq khawf, ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya mawf nya. Nar, aqyawf daef-eu lof-aer ngar khawf daef mawf mir-a laer aer-eu jeq pyeuf mae. Shir nar, aqyawf lof-aer yashir nar nuikhanr shir ma laer khawf aermawf-eu mae. Arlawq, de, Miqyaer-aq, aryamq parbi za-eu, aryamq parbif-eu, arlawq, พระเจ้าให้โอกาสครั้งที่สองเสมอ arlawq, yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr, Yaqkov jaqmyawf-aq, arlawq, lurgeuf-eu, arlawq, aqyawf aqda-anr jaqmyawf myawf-awr nae aqyawf ardov-eu huqbaw zaqyo guiqlanq caegeuf-euq mae lawr. Daqbir aqcawq miqzaq caegeuf-aq, arlawq, khaqdzerzaq-anr saef-awr nae, arlawq, aerkhawf Miqyaer aryamq bif-awr nae, Yaqkov khawf zmq-awr Irsaqleqlav laer kur-awr, Daqbir khawf zmq-awr nae, ngaq-euq nuima-anr lar-eu, ngaq-euq nuima-anr lar-eu ghaq laer aer sher. Daqbir-anr aqjox kur nga aernar, ngaq-euq nuima-anr lar-eu ghaq laer kur-aq de. Arnavni muiq-eu, arnavni gaq-eu tiq ghaq pyeuf-eu maqsiq. Aqyawf teunav jawf teunav mr doer yaf-eu khawf de, aqdui-euq dzeurlaf ngae aqjox pyeuf yaf lawr hawrkhawf, nawr Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer-aq aryamq parbif luf-a siq. Pawrluv Kalizaq-anr nyaef-awr, kuv-anr dawv khaeq-awr khav, Kalizaq-anr diqsaef Saqteqpaq khawf aqyawf jawr nae-euq bi diqsaef-euq mae arlawr. Aerlawr khawf arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, aqyawf daef khawf shir khawf, Yeqsur Kali-eu gharduq daef ma laer aqyawf-euq daefzir lawrnaeq peuqlar-euq mae. Yornav Miqyaer-anr nae caevbyov laer caev-euq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-awq, ngaqshaq shaqma-eu uqma-eu lafkhoer jawr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae bibuq-ir nae, Nirnaqbeq meuq-anr maeqler ngae tiqjawr arlawr lo meuq meuq lan ni Miqyaer-anr janlar-euq mae arlawr. De teumirnae maqlaeq-ir haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer sher. Aqjeq laer aermawf nya teu. Yawqha nav laeq-ir haw mae arlawr. Ngar jir aqlaf baqdir ma, ngar jir laeq-ir haw ma. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr aqyawf zmq ma laer aqdui-anr aryamq parbif naeqlaf-euq. พระเจ้าให้โอกาสกับเราอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า arlawq tiqpov sair tiqpov nawq-anr aryamq bifnaeq laf gar Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr nae Miqyaer nae bizmq-awq de. Laqhar lawr, laqhar mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur. Aerlawr hawrkhawf arsaq saqlar ngae Miqyaer jan-awr nae laqhar heu, arlawq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq Daqbir-euq, arlawq, aqpoeq, aqpiq ma, arlawq aqpiq mawq pyeuflar-aq de. Miqyaer zmq-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 6 tiqkawv lof gui ma. Aqdui-aq Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq ngamaf-euq dawq narhaq-eu mae. Nawr Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Nawr Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf nar, nuinanq nuiyu anr-eu anr taef-a. Aerkhawf nuinanq nuiyu anr-eu lawr hawrkhawf yawduq baw-awr nae nuima khaqduq ni ghae ma nae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq ghaq nae maqngeur beu. Nawr Miqyaer nae taf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer khaer-eu mirnae, mr-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawq nawq-anr zmq-awr nae ngaeq gar narhaq mae. Aqmeq. Aergar deuvzaq 12-anr nae tiqpov par gui ma arlawq. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Ngar aqdir nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-anr khaer-euq nga laer bisiq bimawr-eu jeq heulof-aer yapyeuf lar taef-a. Nawr tsawrhaq khoerdeuq Irjirtuv-anr nae sheuqdov laf ngae, nawr gawqjawq heujawq-eu khoertav Miqyaer-anr uqduq yatanq taef-a. Khoerngae, Morseq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Hawsher, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar ir-awr, aqyawfmaf-anr, Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq Miqyaer ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-euq mae laer aernaeq ngae, aqyawfmaf ngaq-anr aqyawf-euq tsawrmyanr aq jov-aer kur-eu la laer narhaq lar ngae, ngar aq jov-aer aerkhof-eu la? Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar, ngar pyeuf-eu ma. Aqyawf paraer-eu, Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Ngar pyeuf-eu ma laer kur-eu khoerghaq, ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae laer aernaeq-awq. Arlawq, mirnae bawduv-anr ngaeqcawq ngaeqcawq jawr nar, Miqyaer Morseq-anr, Ngar nawq-anr khaerghae ma de. Irjirtuv tsawrhaq mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq sheuqdov laf-ir laer aer ngae tiqjawr, Morseq ardanq bae-awr nae daeqlaef-eu ngaq jeq daeqlaef lar-aq, haeqgar daeqlaef-eu nyiq jeq mawrlar. Ardanq bae-eu jeq tiv, Ngar aqsurghaq la? Ngar ngaq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae laejae haw ma, maqpyeuf ler nga. Miqyaer aer-eu, Dzeurlaf ngae-aq, nawr ngaq-anr maqghoe-euq beu, ngar nawq naeq-aer maqjawr-eu beu, Miqyaer aernaeq nga. Heupov-aq, nawr aqsurghaq la aernar, Miqyaer jawr-eu Morseq pyeuflar mae. Aqmeq. De, nawr yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae maqjanr nya khawf, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer nawq naeq-aer jawr nar, jawr mae laer siqnya-awr nae ghoe nar, janrnya mae. Nar, ngaq naeq-aer jawr Miqyaer heughaq aqsurghaq lawr hawr nae, nawr aqsurghaq le hawr nae, Miqyaer aer-eu, Ngar pyeuf-eu ghaq ma. Yawmuiq yawqjeq navluf pyeufnaeq nya ma. Teumirnae, Miqyaer Morseq-anr khaer-awr nae bi ir ni gharduq, Morseq-or, nawr aqsurghaq la? Miqyaer jawr-eu tsawrhaq mae. Ngar aqsurghaq le aernar, ngar nawq-eu gharduq yawmuiq yawqjeq navluf pyeufnaeq nya-eu ghaq ma laer aernaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer Morseq-anr kur-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq-eu gar mrzaq Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqnya-awr, Miqyaer khaer-eu jeq mrpyeuf nya-eu mae. Arlawq, hae, dov-ir-eu deuvma 3 deuvzaq 14 tiqpov par gui ma. Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar, ngar pyeuf-eu ma. Aqyawf paraer-eu, Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Ngar pyeuf-eu ma laer kur-eu khoerghaq, ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae laer aernaeq-awq. Heu, ngar pyeuf-eu ma laer heu maqyaef gar tur nya arlawq. Yaeflar mae, yaeflar mae. Arlawq, maqnarhaq yaef-eu mirnae ghae-a, maqghovshaw yaef-eu mirnae ghae-a. Yaeflar nar, heu hmq lof-aer yaef-eu, heu hmq lof-aer, heu myanr lof-aer muiq-eu tiqjeq maqpar jav mae. Heu myanr lof-aer baoq anr-eu tiqjeq maqpar jav mae. Miqyaer-aq, muiq-eu jeq aqdui-euq gharduq muiq-eu jeq yawqjeq navluf pyeuf nya ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer jawr-eu teu smq tif jav tif, yawqgar navluf jawr-eu, nyiq tiv tiqtiv Kalizaq-euq lafkhoer jawr-eu, smq tiv tiqtiv-aq, baoq lafkhoer oe-awr nae, baoq bimawr lar-eu, zanqler par ghae jeq, khavjeq ghae jeq, nargawr taqler-eu jeq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq, arlawq zanqler par ghae jeq, Yaqve laer aer-eu teughaq pyeuf-eu laer aermawf-a. Miqyaer-aq, Yaqve Yirle aernar, mawf-eu jeq laeqhmq naeq-eu ghaq, zanq naeq-eu ghaq, Yaqve Nirsi aernar, ghaqler-eu myavpyawq narmaer jav-eu parloq parlaer, Yaqve Lohi nar, aqdui-anr yawbo lof-aer bosav naeqlaf-eu, arlaqjaqshir taedzae naeqlaf-eu, khaqhmq-anr ghaqler-eu ghaq, Gawrliryar-anr ghaqler-eu ghaq, aqdui-anr bosav naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Yaqve Laqpaq, nargawr lavsav taqnaeq laf-eu Miqyaer. Arlawq, teumirnae nargawr lavsav taqnaeq-eu ghaq pyeuf ma. Arpyaq pyaq taqler, uqma nar taqler, uqduq nar taqler, Yeqsur tsawrmyanr uqmov. Aqmeq. Haeq heudeuq-aq Yeqsur-euq tsawrmyanr mae de. Yaqve heu-aq Yeqsur-euq tsawrmyanr mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur ghoe ngae tsawrmyanr heudeuq-anr ghoe-eu jeq pyeuf mae. Yaqve Shalom, nuisar Sanqpaq Miqyaer. Arlawq, nuisar pyeufnaeq laf-eu mae. Yeqsur-anr noeqkeuv ngae, arlawq, Yeqsur-anr noeqmawr ngae, Yeqsur-anr ghoe ngae, Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr. Yaqve Sharma, khoergar jawr-eu Miqyaer, khoergar ir nar khoergar, heugar ir nar heugar, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer laer aermawf-eu mae. Yaqve Shaerbawf aernar, guirdzoeq Miqyaer, guirdeuv deuv ghaq naeqlaf-eu Miqyaer. Haeq heugar Miqyaer deuv ghaq naeq mae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr. Yahweh Tsidkenu nar, aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer, aqdui-euq yawtsaq yawdawr maf-anr, aqdui-anr hawngae Miqyaer yarkhaq yabi dar. Aerlawkhawf Yeqsur jan-eu nar, Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu jeq aqdui lafkhoer urle mirnae, Miqyaer aqdui-anr yarkhaq maqpar dar mae. Yahweh Markaqde nar, aqdui-anr lavshawr naeqlaf-eu, lavshuif naeqlaf-eu, lavmuiq naeqlaf-eu Miqyaer ma laer aer mae de. Haeq heu Miqyaer-euq tsawrmyanr mae. Yahweh laer aernar, ngar pyeuf-eu ma laer aernar, haeq heudeuq pyeufnaeq nya laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma. Ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Aerkhawf, ngar maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr hawpir mae laer ngar janduq taq-eu ma. Haeq ghaqkhav-eu Kalizaq laer tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae. Aqmeq. Yawqghaq navluf ghaqkhav lar-awq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqjox khavlar nya la aernar, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, Miqyaer-aq aqsurghaq la laer siqnya nar, ghaqkhav nya mae de. Ghaqkhav lar-awq. Nymr pov-aq, Miqyaer Morseq-anr kur-eu garnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir nya-eu mae. พระเจ้ายิ่งใหญ่ และสามารถช่วยคนของพระองค์ให้รอดด้วยการอัศจรรย์ Arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni aqduimaf gui-euq khoer tiqpov par gui ma. Miqyaer aer-eu, Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Haleluya. De, Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-awr, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu Ermaqnoeqlar aqdui-euq Miqyaer pyeufnaeq ma laer aer-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 19 deuvzaq 26 aer-eu, Yeqsur aer-eu, Heu-aq tsawrhaqzaq janrnya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya-eu mae. Aqmeq. Tsawrhaqzaq mrnya sharnya janrnya-eu yawdui baw-a. Aerkhawf, Miqyaer maqjanrnya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer-aq yawdui maqbaw-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Hae, Sanqpaq Yeqsur-eu daefzir hawsher. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 38 jeq laer taq. Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq nae tsaqtsov-awr, aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr, naef sanqpaq khaeq-awr khav-eu gar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Haleluya! De teumirnae hae aqdui khawf Yeqsur zaq pyeuflar le. Yawzaq zaq-aer ghae Yeqsur, Yeqsur zaq, Kalizaq, yawzaq zaq-aer ghae yawtiv tiv-aer ghae Kali, Kali aernar tsaqtsov-eu aermawf-a de. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle ghaq mae. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle ghaq mae. Yeqsur-anr hageuf ngae hae teumirnae aqdui doe doe-aer ir ngae tiqjawr aqjeq-aq, yawmuiq jeq mrnya-awr, naef sanqpaq nae khaeq-awr khav-eu deuq-anr puirpyaeq nya. Nargawr bi taqler, nuima nar-eu bi taqler, arlawq, bibuq-ir nya arlawq. Teumirnae Yeqsur nae mr-euq lof-aer aqdui mrni Yeqsur aqdui-anr khaertaq-euq mae arlawq. Khoerjeq ghaqkhaer dov-ir-eu sanqbof deuvma 14 deuvzaq 14-anr hawngae de. Haeq-eu gar Irsaqleqlav tsawrhaq irner iqmalavshav irkeuv taq ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq guvlar taq. Narkhan paw-aq, Irjirtuv tsawrhaq tae. Maeqhu paw-aq, irner iqmalavshav jav. Armar paw arcar paw-aq, khaqlo pyaf maqcaev dzeur nya, maqdavler nya. Khoerngae tiqjawr guvlar taq gar Morseq jeq laer aernaeq-a, Yahweh Miqyaer nawmaf-euq gharduq guirdeuv deuv dan naeqlaf taef-a. Nawmaf nuisar-euq lafkhoer jawr. Nawr tiqjeq nav-anr lafkhoer zanqler taq-awr nae jawrle laf. Miqyaer-aq aqdui-anr deuvdan naeqlaf-awr bibuq-ir naeqlaf nya-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15-anr nae gui ghae ma. Khoeruqtaf, Miqyaer Morseq-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer nae ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae. Heu-aq, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer-euq tsawrmyanr pyeuf-awr, tiqzir sar-iq tiqzir yanoeq keuv-eu tsawrmyanr mae. Ir-awr, Irsaqleqlav-euq dzoeqmawq deuq kuruiq-awr nae, heulof-aer aernaeq-awq. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer, Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer, ngar jawr-eu gar dovle-awr aer-eu, Irjirtuv-euq lafkhoer aqcawq nawmaf-anr aqjeq aqjov-aer janrnaeq luf gar, ngar aqdir oe-awr mawrjir-euq ma. Par gui tsaf ghae ma. Ngar heu khawf aer-euq ma. Ngar nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yadaq luf-eu Irjirtuv-anr nae sheuqdov laf-awr, Kaqnaq tsawrhaq, Heqtav tsawrhaq, Aqmorliv tsawrhaq, Piqlirzir tsawrhaq, Hiqbir tsawrhaq hawr-eu Yeqbur tsawrhaq deuq jawrluf-eu mawrner aqcoer hawr-eu byaq-uir yoer-eu mirkhanq-anr sheuq-anr naeq ma. Khoerngae, yawmaf nawq-euq dawq-anr narhaq taef-a. Khoernar, nawr hawr-eu Irsaqleqlav-euq dzoeqmawq deuq Irjirtuv-euq sanqpaq jawrgar le-awr, heulof-aer aernaeq ler-awq. Heqbyaer-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer, ngamaf-anr dzoerle-euq mae. Khoermirnae, ngamaf shar ma. Ngamaf bawrtsanq bawrdanr smq nan garma bidov-ir naeqlaf-awr, ngamaf-anr Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-anr bi lanr-ir naeqlaf-awq. Aerkhawf, ghaqkhav-eu aqlaf-anr maqghoe-euq khoerkeuvni, Irjirtuv-euq sanqpaq nawmaf-anr maqbi dov-ir naeqlaf-a laer yawduq bawni ngar siqnya ma. Par gui tsaf ghae ma. Deuvzaq 20. Khoermirnae, ngar ngaq-euq aqlaf cawqdov lef-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae ngaq-euq zanqler paq-aer ghae-eu kharngeur-eu jeq mr-awr, Irjirtuv-anr diqnaeq ma. Khoer-euq maeqnan aqyawf nawmaf-anr pyaeq-awr bi-ir naeqlaf taef-a. Khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq heudeuq-anr ghawqshaq haw gaq-awr, ghoer mrni ngar janrnaeq ma. Nawmaf khoergar nae dov-ir ngae, heulof-aer pyeuflar taef-a. Nawmaf aqlaf yawf ngaef-aer maqya dov-ir-ar. Zaqmiq aqbur yawqghaq navluf, yawqha-euq dawqpae jawr-awr nymrkaq taf-eu Irjirtuv tsawrhaq-anr, dm ghaq dm lmr, pyur hawr-eu shuir nae janr-euq myawq shar-awr, nawmaf-euq aqbur aqli deuq-anr yabi geuf taef-a. Khoerlof-aer janr-awr, nawmaf Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq yurgeuf taef-a. Miqyaer Morseq-anr kur gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir nya-eu mae. Haleluya! Aqjox mawrlar nga aernar, dov-ir deuvma 3 deuvzaq 20-anr nae 21-anr gui ma. Ngar aqlaf cawqdov lef-awr, aqyawfmaf ghanrcae ngaq-euq zanqler paq-aer ghae-eu kharngeur-eu jeq mr-awr, Irjirtuv-anr diqnaeq ma. Khoer maeqnan aqyawf nawmaf-anr pyaeq-awr bi-ir naeqlaf taef-a. Khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq heudeuq-anr ghawqshaq haw gaq-awr, ghoer mrni ngar janrnaeq ma. Nawmaf khoerngae nae dov-ir ngae, heulof-aer pyeuflar taef-a. Nawmaf aqlaf yawf ngaef-aer maqya dov-ir-a. Haleluya! Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq jawr nae mr-aer shaq-eu khoer, Irjirtuv tsawrhaq nae yurgeuf-eu pyurshuir myawqganq khoer, heu ngae nan arpoeq bifkhof naeqlaf nga. Haleluya! Heu tsawrhaq maqjanr nya, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr maqdeuv ghaq nya. Aerkhawf, Miqyaer nae deuv ghaq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 jeq laer aer-a laer, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 1 jeq laer-a, Sanqpaq-euq nuima-aq, Yaqve Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr dur-awr, Yaqve Miqyaer khar yur pyawr mawf-eu paw ir-eu mae. Aqjeq gar aernar, maqsiq aqlaf-anr ur-eu khaqlo heusiq lof-aer laer yur pyawr nar, aqgeu paw pyawr nar, bidzae nar ya ir-eu lof-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aqlaf-anr anr-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui-euq ghaq nae maqghaqler khawf, Miqyaer maqghaqler-eu tiqjeq maqjav. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq baoq baqdanae ghaqler nya-euq mae. Dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 6 heu-aq, arlawq, aqyawfmaf irner iqmalavshav-anr tsaev tsaev ghaq-awr nae, Morseq nae Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar lafkhoer anr-eu dawq nga. Arlawq, tiqkawv lof gui ma. Ya've Miqyaer-or, nawq-euq armar laf baoq khav-eu baqdanae yawshaef khanqsaer za-awr, Ya've Miqyaer-or, nawq-euq armar laf nae muir-eu deuq-anr diqmeur diqloer jir naeq-eu mae. Haleluya! Tsawrhaq Irsaqleqlav aqyawfmaf-euq ghaq nae Irjirtuv-anr tiqjeq maqjanr ler nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq baoq baqdanae, arlawq, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae yadov lar-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae Morseq-anr kur-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, baoq huiq-eu Miqyaer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir nya-eu mae. พระเจ้ายิ่งใหญ่ และสามารถช่วยคนของพระองค์ให้รอดด้วยการอัศจรรย์ De teumirnae Miqyaer cawba nya mae laer sheq. Miqyaer bibuq-ir nya mae. De nawq-euq mawrdo khawf muiq-a, nawq-euq zawqjir khawf muiq-a, nawq-euq aqyuif aqnyir zaq aqma aqda tiqghaq nav khawf muiq-a, cawq khawf muiq-a. Miqyaer jawrgar sheuqghae laf-awq. Miqyaer bi hageuf-awq. Miqyaer-anr bighoe-awq. Miqyaer cawba nya mae arlawq. Mirnae iqnan tiqkawv lof tur naeqlaf sher arlawq. Tur-anr nae Miqyaer Morseq-anr kur-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq aqjeq jeq la laer tiqpov par aer-awr nae arsaq saq ma arlawq guiqlanq shar-awr nae ardanqbae-eu dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf zmq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer laeqhmq-awr yamq tsaqlar ngae kur-awr zmq-eu mae. พระเจ้าทรงเตรียมชีวิต และเรียกใช้คนที่พระองค์จะใช้เมื่อถึงเวลา Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqnya-awr, Miqyaer khaer-eu jeq mrpyeuf nya-eu mae. ผู้รับใช้ที่รู้จักตนเองและพระเจ้านั้นสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir nya-eu mae. พระเจ้ายิ่งใหญ่ และสามารถช่วยคนของพระองค์ให้รอดด้วยการอัศจรรย์ Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer, Morseq-euq Miqyaer, ngaq ha-euq Miqyaer, nawq-anr uqduq tanq ma de. Aqda-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Nawr Morseq-anr kur-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nae kakhof-eu ghaq Yeqsur bidaef le-awr nae, haeq ngaq ha khawfni kakhof-eu jeq za-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, nawr nawq-euq tsawrhaq-anr kurluf mae, khaerluf mae. Nawr ngaq ha-anr kur-eu tersar gaqnya-awr, nawr khaer-eu gar narhaq geuf-awr nae dov-ir-awr nae, heuzir-eu Morseq, yawqha-euq zawqjir-eu Morseq, yawqha-euq Kalizaq mur-eu Morseq, yawqha cawq-eu Morseq, yawqha-euq paeqzaq-eu Morseq pyeufnya ni cawba naeqlaf. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha-euq daefzir-anr khar pyeuflar-euq, ngaq ha-euq dzeurlaf ngae daefzir yawqjeq navluf teu-aq, nawr ngaq ha-euq daefzir laeqhmq luf law hawr nga laer khawf dzawgeuf ma. Ngaq ha yawqha-euq ghaq nae maqghaqler nya haw khawf, ngaq ha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, nawr aqsurghaq la laer siqnya-awr nae, nawr-aq, Baoq huiq-eu lafkhoer zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq, noeq maqdov paq-aer ghae jeq zmq-awr nae khawfni-euq kakhof nya mae, bibuq-ir nya mae laer jan ma. Teumirnae Aqda-or, haeq heugar jawr-eu nawq-eu dawq narhaq luf-eu tiqghaq navnav, zanqler paq taq-awr jawr-eu naef saqdaq khaeq-awr khav-eu lafkhoer yajawr luf nar, nawq-euq tsawrmyanr bikur nya lawr. Yahweh Shalom, nuisar Sanqpaq Miqyaer-or, Yahweh Rapha, nargawr bi taqler-eu Miqyaer-or, Yahweh Sabaoth, guirdeuv ghaq nya-eu Miqyaer-or, Yahweh Rohi, yawbo lof-aer bosav naeqlaf nya-eu Miqyaer-or, aqjeq mirnae aernar, nawq-euq tsawrmyanr-aq, muiq-awr baoq anr-eu tsawrmyanr mae. Ngaq ha ghoe-awr caevzaf lar ngae, ngaq ha yabuq-ir ma. Ngaq ha jan nar, nawq-euq baoq yamawr mae. Jan nar, nawq-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae laer jan ma. Teumirnae, nawq-euq dawq yagaq-eu ya narhaq-eu yawqghaq navluf lafkhoer, jan-eu nuima bi-anr, nawq-euq tsawrmyanr bi kur nya lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.